pas moyen, Djadja. Djadja is a chart-topping song by the French pop singer Aya Nakamura. The lyrics are full of contemporary slang, so you're about to learn lots of words that you won't find in any French textbook. Let's get started. Hello papi, mais qu'est pas ça? Hello papi, mais qu'est pas ça? Hello papi, mais qu'est pas ça? J'entends des bails atroces sur moi. J'entends des bails atroces sur moi. J'entends des bails atroces sur moi. Des bails is a French slang word meaning things or stuff. So, j'entends des bails atroces sur moi means I've been hearing atrocious or awful things about me. If you were speaking more standard French, you would say des choses instead of des bails to say things. J'entends des bails atroces sur moi. À ce qui paraît, je te cours après. À ce qu'il paraît, je te cours après. À ce qu'il paraît, je te cours après. À ce qu'il paraît, à ce qu'il paraît, je te cours après. Je te cours après. À ce qu'il paraît means apparently. Literally, it translates to as it appears. For example, you might hear à ce qu'il paraît, ils se sont mariés. Apparently, they got married. Now, it's important to note that in written French, you should really write à ce qu'il paraît. But in spoken French, it's very common to run it together and just say à ce qu'il paraît. The whole line translates to apparently, I'm chasing you. À ce qui paraît, je te cours après. Mais ça va pas, mais t'es taré. Mais ça va pas, mais t'es taré, oh ouais. Mais ça va pas, mais t'es taré, oh ouais. Mais ça va pas, mais ça va pas, mais t'es taré, oh ouais, oh ouais. Taré is a French slang word that means crazy, or nuts, or even just stupid. So if a friend was trying to do something stupid, like set off fireworks inside the house, you could say, T'es taré ou quoi? Tu vas faire brûler la maison. Are you crazy or what? You're going to burn the house down. So altogether, Nakamura is saying, what's wrong with you? You must be crazy. Mais ça va pas, mais t'es taré. Mais comment ça? Le monde est type. Mais comment ça, le monde est typeux? Mais comment ça, le monde est typeux? Mais comment ça, le monde est typeux, Typeux is an example of what the French call Verlan. Verlan is a type of slang where the syllables of words are reversed. So here, typeux is just petit backwards, so it means small. Here are some other common examples. To say thank you in Verlan, you say si mère, which is just merci backwards. And similarly, une femme becomes une meuf, and une fête, a party, becomes une teuf. So the sentence le monde est typeux translates to the world is small. Mais comment ça? Le monde est type. Tu croyais quoi? On se verrait plus jamais. Tu croyais quoi? Qu'on se verrait plus jamais. Tu croyais quoi? Qu'on se verrait plus jamais. Tu croyais quoi means what did you think? Croyer is the past tense of the verb croire, which means to think or to believe. So in the last two lines, she's saying, the world is small. What did you think? That we'd never see each other again? Tu croyais quoi? On se verrait plus jamais. Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. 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 Mon délire. Je pourrais is a contraction of je pourrais, meaning I could. It's very common for French speakers to smush words together like this by not pronouncing the vowel in shorter words like je. For example, instead of saying je travaille lundi, a native French speaker might say je travaille lundi.
In this context, the word afficher means to expose someone. A good English equivalent would be to put someone on blast. In this case, she's threatening to expose the man she's singing to by publicly calling him out for all the lies he's been telling about her. But in the end, she decides not to. She says, "Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire." I could expose you, but that's not my thing. Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. D'après les rumeurs, d'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Dans ton lit. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Oh, Djadja. So what does Djadja actually mean? According to Aya Nakamura, c'est un mec qui va raconter des mensonges sur une fille. Un Djadja, c'est un menteur. So she's saying it's a guy who tells lies about a girl. A Djadja is a liar. This slang word isn't very common in standard French, and there's speculation that it comes out of Bambara, the primary language of Mali, where Nakamura was born. This is a great example of how diverse modern French is, especially slang, and how it has influences from so many different cultures. Listening to contemporary French music is a great way to learn new vocabulary, but it can also be challenging to find out what the lyrics actually mean, especially when they're full of slang. And this is where FluentU comes in. On FluentU, you can watch authentic French videos, including music videos, with interactive bilingual subtitles. So if we come across a word we don't know in this music video, we can just click on the word and instantly see the definition. In this case, FluentU tells us that cher-là is another word in Verlan, just like petit peu that we saw earlier. In addition to music videos, FluentU teaches you through clips from movies, the news, TED Talks, and more, along with personalized quizzes that will help you remember everything you learn. If you're serious about learning French, you should give it a try, which you can do for free for 2 weeks by signing up for a trial using the link in the description below this video. FluentU is also having a sale right now, so this is a great time to check it out. Oh, Djadja. Y'a pas moyen, Djadja. Y'a pas moyen, Djadja. Y'a pas moyen, Djadja. Y'a pas moyen, Djadja, Djadja. Y'a pas moyen means there's no way. In more formal French or in written French, you would write il n'y a pas moyen. But in casual French, it's common to shorten it and just say y'a pas. For example, y'a pas assez de place dans la voiture. There's not enough room in the car. Y'a pas moyen, Djadja. J'suis pas ta catin, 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 Djadja. Djadja. J'suis pas ta catin, Djadja. Genre, en katana, baby, tu dead ça. Genre en katana, baby, tu dead ça. Genre en katana, baby, tu dead ça. Genre, en katana, baby, tu dead ça. Tu penses à moi, je pense à faire de l'argent. Tu penses à moi, je pense à faire de l'argent. Tu penses à moi, je pense à faire de l'argent. Tu penses à moi, je pense à faire de l'argent. Faire de l'argent. Penser à means to think of or think about something or someone. For example, you could say je pense souvent à toi quand on n'est pas ensemble. I think about you often when we are not together. But in this case, she's telling the man she's singing to that while he's thinking of her, she's just thinking about making money. Ouch. If you're enjoying this video, make sure you subscribe to our channel so that you don't miss out on our upcoming videos like French with Shrek. Tu penses à moi, je pense à faire de l'argent. J'suis pas ta daronne, j'te fais pas la morale. Je suis pas ta daronne, je te ferai pas la morale. Je suis pas ta daronne, je te ferai pas la morale. Je suis pas ta daronne, je suis pas ta daronne, je te ferai pas la morale. Je
te ferai pas la morale. Une daronne is another French slang word that means mom or mother. And je te ferai pas la morale means I won't lecture you. Literally, it translates to I won't moralize you. Also notice the way she says je te ferai pas la morale instead of je te ferai pas la morale. This is yet another example of how short words like je get run together in casual spoken French. Altogether, this line translates to I'm not your mother, I won't lecture you. Tu parles sur moi, ya air, crache encore, ya air. Tu parles sur moi, ya air, crache encore, ya air. Tu parles sur moi, ya air, crache encore, ya air. Tu parles sur moi, tu parles sur moi, ya air, crache encore, ya air. In the expression ya air, the letter R is actually short for rien, which means nothing. So ya air is a very abbreviated way of saying il n'y a rien, meaning there's nothing. In the context of this song, she's saying tu parles sur moi, ya air. You're talking about me, there's nothing, or there's nothing to say. So once again, she's calling this guy out for telling lies about her when nothing has actually happened between them. Finally, the verb cracher means to spit, but in this context, the figurative meaning is something like to talk trash about someone. By the way, to help you remember everything that you're learning in this video, we made a free PDF review guide that you can download using the link in the description. Crache encore, ya air. Tu voulais m'avoir, tu savais pas comment faire. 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 Tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. Tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. Tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. Tu jouais un rôle, tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. Tu finiras aux enfers. Tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. De toute façon, Nakamura, je l'ai couché. De façon, Nakamura, je l'ai couché. De façon, Nakamura, je l'ai couché. De façon, Nakamura, je l'ai couché. Couché. De façon is yet another example of how French speakers run words together when they're talking. Really, what she's saying is de toute façon, which means anyway or in any case. Here's another example of how it might get shortened in spoken French. Ça sert à rien de discuter, de façon on n'a pas le choix. There's no point arguing, we don't have a choice anyway. De toute façon, Nakamura, je l'ai couché. Le jour où on se croise, faut pas tout faire. Le jour où on se croise, faut pas chouffer. Le jour où on se croise, faut pas chouffer. Le jour où on se croise, faut pas chouffer. Chouffer. Trufi is an interesting slang word because, like Djadja that we talked about earlier, it actually comes from Africa. In this case, Ivory Coast, or Côte d'Ivoire, as it's called in French. Trufi means to mess up, or to screw up. A good English equivalent is probably to choke. So here, Nakamura is saying, the day we cross paths, le jour où on se croise, you better not choke. Faut pas chouffer. Le jour où on se croise, faut pas tout faire. Tu jouais le grand frère pour me salir. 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 Tu cherches des problèmes sans faire exprès. Tu cherches des problèmes
sans faire exprès. Tu cherches des problèmes sans faire exprès. Tu cherches des problèmes sans faire exprès. Exprès. The expression faire exprès means to do something on purpose. For example, you could say Je suis désolé de t'avoir fait mal. J'ai pas fait exprès. I'm sorry that I hurt you. I didn't do it on purpose. So in this context, Nakamura is saying that this guy is looking for trouble without doing it on purpose. Putain, mais tu déconnes, c'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes, c'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes, c'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Qu'on fait les choses. Tu déconnes comes from the verb déconner. It's a very casual or even slightly vulgar verb which can have a couple of different meanings. It can mean to mess around. For example, arrête de déconner, il faut qu'on travaille. Stop messing around. We need to work. In this context, however, the meaning is more like to be tripping in American slang. In other words, being crazy or unrealistic or being a fool. So she's saying, damn, you're tripping. That's not how things are done. In this next video, we'll learn French with the soccer superstar Kylian Mbappé and find out what he believes to be the reason for his success. I'll see you over there. À tout de suite!